Dalam padum-padum boh pasai lam Undang-Undang Pemerintah Kolonial di Aceh atawa UUPA ka meuseubut antara laén, asas partai politik lokal hanjeuet meuteuntang deungon Pancasila dan Undang-Undang Dasar RI. Arti jih, hana meusaboh partai lokal nyang keumah boh narit referendum peue lom jak meuceukeut peukara meurdehka dalam program awaknyan. Lheueh nyan, peureulée tateupeue cit tugaih dan keuwajéban partai lokal. Nyang keuphon, meuamai deungon Pancasila, Undang-Undang Dasar Negara Kolonial. Keudua, patuh bak aturan huköm-huköm laén, lagée peuraturan peumeurintah atawa keuputusan presiden. Dan keulhée, untuk peukong Negara Kesatuan Republik Indonesia. Nyoe kheueh keuwajéban pokok anggota-anggota partai lokal eunteuk watée ka teupiléh. Seudangkan peukara nyang meusangkot ngon Aceh nyan jeuet keu lumboi dua. Nyoe nyang payah tafaham beugét that lé geutanyoe.